Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili kontinua realiza prosesu primeiru interrogatóriu hodi tama ba alegasaun finál ba kazu tráfiku umanu ne'ebé envolve arguidu na'in-tolu. Iha alegasaun ne'e, Ministériu Públiku ne'ebé reprezenta husi Prokuradór Domingos Gouveia no Rafael Gusmão husu medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu na'in-tolu, tanba Ministériu Públiku konsidera kazu ne'e perigu de fuga ne'ebé maka envolve vítima na'in-31 husi sidadaun estranjeiru. Maibé, advogadu Rubem de Carvalho Pereira husu tribunál atu aplika medida termu identidade rezidénsia no medida koasaun aprezentasaun periódika ba nia kliente VS. Tanba tuir advogadu, arguidu VS nia kaben timoroan no daudaun gravida fulan haat no arguidu mós iha viza traballu. Komesa horisehik ita halo produsaun de prova ba primeiru interrogatóriu ne'e. Ohin tama ona ba iha faze finál, ba alegasaun finál, atu bele aplika medida koasaun ba arguidu na'in-tolu, liuliu ba ha'u-nia kliente Visaya Seng. Iha alegasaun ita husu ba tribunál atu aplika, kontinua aplika TIR, no mós subsidiariamente atu husu ba tribunál aplika mós aprezentasaun periódika, tanba haree ba grau de partisipasaun arguidu nian iha envolvimentu tráfiku umanu ida-ne'e. Tanba, aleinde ne'e mós ita haree katak depoimentu husi vítima sira ita seidauk rona. Entaun, prezunsaun de inosénsia ne'e sei nafatin imputa ba arguidu na'in-tolu, i liuliu ha'u-nia kliente Visaya, arguidu Visaya Seng. Tanba ne'e maka desizaun ba primeiru interrogatóriu sei akontese iha aban tuku 3 lokraik. Primeiru, razaun husu aprezentasaun periódika ho TIR tanba arguidu ninia kaben, mezmu ke la'ós kaben igreja, ema timoroan. I arguidu mós iha viza de traballu, arguidu nia pasaporte moris hela. I arguidu nia ferik-oan timoroan ne'e mós agora grávida hela, fulan haat, iha hela inan nia kabun. Entaun, inan presiza atu iha akompañamentu husi nia la'en. Tanba ida-ne'e maka defeza sente katak medida ne'ebé proporsionál liu ba arguidu, atu tribunál aplika ba arguidu maka kontinua aplika TIR no aprezentasaun periódika hanesan alternativa de medida koasaun. Iha alegasaun MP nia mantein iha ninia akuzasaun ho prizaun preventiva tanba tuir MP nia haree katak sei iha perigu de fuga tanba sira hotu-hotu ema estranjeiru. Mas estranjeiru maka arguidu na'in-rua seluk, sira na'in-rua maka la iha relasaun ida ho sidadaun Timor, maibé arguidu Visaya Seng iha relasaun. Aleinde ne'e, defeza ba arguidu RS no SS, defensór Angelo Akara Pinto, husu tribunál atu aplika medida koasaun TIR ba nia asistidu na'in-rua. Tanba defeza konsidera katak arguidu na'in-rua ne'e mós vítima, tanba arguidu VS mak halo transferénsia, enkuantu vítima sira preenxe akomodasaun no uza enganu. Husi Ministériu Públiku rasik nu'udar nia lori ho promosaun mai ne'e, Ministériu Públiku husu atu aplika medida koasaun prizaun preventiva ba iha arguidu na'in-tolu. Embora husi defeza, tanba hamosu konflitu interese, entaun ha'u rasik kaer arguidu na'in-rua, embora kolega advogadu ida, na'in-rua maka fó defeza ba arguidu na'in-tolu. Maibé husi arguidu na'in-rua ne'ebé maka fó defeza, ha'u rasik haree, depois de halo audiénsia primeiru interrogatóriu ne'e, nota katak arguidu na'in-rua, ho inisiál R, RS ho SS ne'e mós konsideradu nu'udar vítima hotu, hanesan mós ho ofendidu 32 pessoas ne'ebé maka Ministériu Públiku promove mai konsidera hanesan ofendidu. Sira tama osan atu mai servisu. Maibé de facto, kuandu mai to'o iha Timor, até prezente, sira la hetan servisu ruma. Tanba ne'e mak agora sira monu hela iha situasaun ekonómika difisil. Ne'ebé mak sira osan la iha, atu han hemu mós araska. Tanba ne'e mak para além de alegasaun defeza nian ne'e, para atu mantein TIR ne'ebé mak iha, maibé husu ba tribunál mós, para karik, depois de investigasaun la'o ne'e, karik bele, tanba sira na'in-rua mai ho viza turista. Quer dizer, sira-nia viza ne'e mós overstay ona, mate tiha ona. Entaun, se posivel. Enkuantu arguidu na'in-tolu lori ba iha tribunál, Ministériu Públiku promove ho krime rua, mak hanesan krime tráfiku umanu no krime burla agravadu tuir Kódigu Penál Timor-Leste. Iha prosesu primeiru interrogatóriu ne'e, prezide husi juís turnu Ivan Patrocínio, Ministériu Públiku reprezenta prokuradór titulár na'in-rua, Domingos Gouveia, Rafael Gusmão, no arguidu na'in-tolu hetan asisténsia legál husi defensór públiku Anselmo Acara no advogadu privadu Rui de Carvalho Pereira. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.